Popo playback banner nggak sih guys? Yuk cukup 10 mawar, ayo buruan, siapa lagi nih yang mau Popo playback, buruan. Kalian kasih gift yang besar buat Popo, langsung Popo playback, oke? Oke. Halo Kak Mutiara, thank you pereme Kak Mutiara, Apriana, makasih Kak Apriana, udah kasih gift buat Bapak, thank you pereme banget semuanya. Safitri, halo Kak Safitri, thank you so much ya. Maaf Papa batuk. Aku titik aja Kak, minta gift yang besar lagi boleh nggak Kak? Boleh ya. Teh kurang ateh ya. Halo Kak, teh kurang ateh ya, bagi kalian yang ingin Popo bagi kalian ingin PLW ketoknya naik, ini memang real ya yang dari Popo dulu seperti itu caranya guys. Cukup kalian tonton live-nya Popo di sini ya. Ini khusus yang kalian nonton itu bukan sembarangan, maksudnya itu yang followernya yang udah 1M itu pasti bakalan naik follower kalian, tapi yang di bawah 1M itu kalau kalian ikutin cara yang Popo tunjukin nanti itu nggak bisa. Nah, caranya itu cukup kalian nonton live-nya Popo di sini. Wow, Kak Susan Fat, makasih udah kasih bonekanya. Caranya itu cukup kalian tonton live-nya Popo di sini. Setelah itu kalian follow nih ketok Popo ya, tik. Tuh kan udah kalian follow. Setelah itu baru kalian baru kalian follow juga yang mengikuti Popo sebanyak 10 orang, guys. Ya, setelah itu baru kalian tap ini layarnya, di tap terus layarnya, pasti bakalan nambah follower TikTok kalian. Coba aja kalau nggak percaya. Dicoba aja dulu, pasti nambah follower TikTok kalian. Iya Popo, aku nambah 200 orang. Tuh kan banner kan apa yang ku bilang. Oh, maaf aku batuk. Daniel, halo Kak Daniel Belet, thank you ya. Iya Popo ku nambah 50 orang. Weh. Oh titik my god. Wow, mainin giftnya. Oh titik my god. Ayo buruan guys. Oh titik my god, mainin giftnya guys. Yuk ayo.